السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen, bonsoir ولا bonjour messieurs dames. Donc العربي زويمية درت vidéo, répondit, درت مقال كتبت فيه في الفيسبوك, mais ما جبت والو, c'est-à-dire ni هدرت على الكتاب ni واش فيه ni والو, قاعد justifier برك. الناس اللي يسمعوا الفيديو تاعك ما يفهموش علاش راك تهدر, راك تسب في زوج عباد كيما انايا وكيما بن سعاده, وعلاش انت ت répondi لي, وعلاش وعندي le droit ن critiquer الكتاب. Oui, عندك droit ت critiquer الكتاب, واحد ما قالكش ما عندكش droit ت critiquer الكتاب, mais le malheur c'est que انت tu n'as pas critiqué الكتاب, انت critiquit السيد بلا ما تعرفو, جبدت له فاميلتو, جبدت له حياته privée, la bourse, ما نعرف وشنو هادي. Tu n'as pas critiqué le livre. Celui qui a répondu au livre كي خرج هكذاك, le premier qui a répondu, c'est مراد دهينة. وروح اسمع la vidéo تاعو, la même chose كيما تاعك تاع الدولة, l'APS دارت لك ودارت لك وانت عطاو لك وانت كذا, c'est-à-dire c'est la même réponse. وما جبت والو جديد, rien. C'est-à-dire انت قلت بلي c'est un professeur minable اللي عطاو له ورقه تاع commission scolaire. انا وريت لك بالهضره نتاع اسمو François Lizet sur une chaîne de télé, يهضر معاه على الكتاب ديالو ويقول لك il a reçu de la part du premier ministre du Canada هكذا اللي كان à l'époque Stephen Harper, عطالو le prix d'excellence de l'enseignement du Canada. بصح انت هادي ما هضرتش عليها, ما قلتش اسمح لي ما كنتش على بالي. هذا هو l'objectif الموضوعي كي تحب discuter مع الناس. وريت لك les erreurs تاعك بصح ما حبيتش تستعرف بهم, ما قلتش الناس اسمح لي. علاش انت ت répondi؟ انا ن répondi parce que les idées تاعو c'est mes idées هكذايا, وهو il a fait un travail pour apprendre aux jeunes Algériens تاع الحراك justement باش ما يعفسوها لهمش كيما يعفسوها لهم partout في ليبيا وفي سوريا وفي مصر و partout يقلبوا بلادهم هكذايا. ما يقولكش c'est un garde-fou, c'est pour ça ن défendi عليها les idées تاعو ون défendi عليه هو en tant que personne, en tant que professeur, en tant que انسان يجيب العلم الجزائر او يقري في l'université تاع الجزائر. Troisièmement, c'est un ami, tu vois. Et c'est à lui de me dire ن répondi عليه ولا ما ن répondi ش. انا répondit عليك parce que نتايا ما درت aucune critique تاع الكتاب والو. كان critiquit الكتاب y a pas de problème, ما كاش مشكل, نقدروا نتناقشوا par exemple. Mais انت سبيت, ferme-la. كيفاش انت في الجزائري في كندا تهضر على الامريكان, alors que François Lisée, qui était chef de l'opposition هنايا, qui était ministre في ال Parti du Québec les affaires internationales, c'est pas n'importe qui. انت تقول لي تكتب تقول نعرف فلان نعرف فلان مالروني, ما قلتلكش يعرفوا هو, non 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 non, ما قلتلكش يعرفوا. قلت لك هو الكتاب تاعو اللي قلت انت fallait pas يكتبوا على الامريكان, هو comme Canadien قعدوا ناقشوا الكتاب هذا. واش حبيت نوري لك؟ La tolérance, la démocratie, la vraie démocratie, la tolérance. ما قالوش انت Algérien وعلاش تكتب. هاو المشكل ديالكم راه, c'est ça le problème. Bon, ما لقيتش la réponse, ما حبيتش تطلب السماح, ما ماشي même pas بالسعاده. Les gens à qui tu donnes l'information, y a des gens qui t'écoutent, tu leur donnes de l'information, كي تقول لهم هذا c'est un minable professeur عطاو له ورقه commission scolaire ما يسوى والو, ونوروا لك بلي c'est faux, راك غلط, et tu corriges pas aux gens qui t'écoutent, ما ت corriger لهمش, تخليهم تما كذبه ونخليها هكذا, كذبه و insulte en plus ونخليها لهم. Ça, c'est un manque de respect envers les gens qui t'écoutent, tu vois. La cerise sur le gâteau, c'est que تهضر على Madeleine Albright, ت comparer احمد بن سعاده مع Madeleine Albright. هادي bon, هادي la vidéo الاولى. Bon, deuxième عندي ما ن répondre لك عليها, ما مديت والو, c'est-à-dire ما راحش ندخل معاك في c'est انت انا انت, non non non, هذا كاع c'est du déchet. واش نكون انا, واش تكون انت, واش تعرف انت, واش نعرف انا, non, هذا c'est du déchet. هذايا الناس ما تعلم والو, الناس ما يجوش يسمعوا فيديو باش يتعلموا حياتنا الشخصيه ولا حياه الناس الشخصيه. Non non non, c'est pas هاديه, c'est pas mes habitudes انايا, فهمت؟ داك افكار, c'est tout, pas plus que ça. كاع الناس عمري ما سبيت واحد ولا قلت له حياته واش يدير واش ما يديرش. OK, هذه c'est très important. رانا كبار, الناس تشوف فينا les jeunes, قلتها لك ديك نهضروا لازم نهضروا برزانه ونهضروا مليح ونفهموا les jeunes, حتى اللي ما نتفاهموش ولكن. ناس تشوفنا بلي مربيين بيناتنا، ناس كبار مربيين بيناتهم. الا كان حنا نورو لهم la sauvagerie، يولوا sauvages هما كاع. عندنا مسؤوليه سي العربي، فهمت؟ شوف شوف كيفاش تهضر على مادلين اولبرايت. تاعو. Il n'a pas fait sa spécialité. Il n'a pas fait sa spécialité. C'est des gens justement qui sont collés à la rente. Parce que Madeleine Albright, الفحلة، même إذا كان في ال lobby israélien، غسلت les toilettes. Parce que Merkel خدمت serveuse. Parce que Tony Blair خدم serveur. وقراو يسلك من ال serveur. وميركل خدمت serveur. انت قلت مادلين اولبرايت الفحله، حتى والو كانت lobby israélien، بصح خير من بن سعاده، parce que هي خدمت بن سعاده ما خد بلا bourse، عاش بها كلش، تسمى كلش خالص. يا اخي هذه هي Oxford، la bourse ما تخلصلكش كلش، attention. Donc وقلت مادلين اولبرايت الفحله واحمد بن سعاده عيان هكذايا، malgré que هي lobbyiste israélienne، c'est pas grave. شوف واش تقول لهم على les enfants تاع l'Irak سي العربي. تعرفها هذه، non؟ كي قالوا لها ماتوا 500 enfants في l'Irak à cause de l'embargo اللي درتوه الشعب العراقي، واش قالت لها؟ هذا هو ال prix à payer. We have heard that 500,000 children have died. I mean that. We have heard that 500,000 children have died. I mean that's more children than died in Hiroshima. And is the price worth it? I think this is a very hard choice, but we think the price is worth it. سمعت قالت لها، سمعت بودنك. We have heard that 500,000 children have died. قالت لها ال journaliste 500,000 enfants décédés في العراق، اكثر من la bombe تاع هيروشيما، دراري ماتوا. شوف la bombe de Hiroshima، bombe atomique، تسمى واش درتو le mal ب l'embargo في العراق، قتلت لهم 500,000 طفل، un crime de guerre. انت اليوم تجي تقول مادلين اولبرايت فحله وحمد بن سعاده non. Incroyable خو، incroyable. شفت، انا مانيش نهضر على حياتك الشخصيه، نهضر لك على la pensée ديالك، المبادئ تاعك. شوف les Irakiens كيفاش راهم، قتلوا لهم 500,000 طفل مخاوتنا les Irakiens اللي عاونونا في révolution algérienne، وانت قلت فحله مادلين اولبرايت الفحله. معليش تقتل 500,000 enfants وتقول لك c'est le prix، هذه هي السومه باش نخلصوها. Tu vois العربي، قبل ما دير فيديو faut تعرف واش تهضر، ماشي غير ترمي برك هكذايا، غير ترمي برك. هيا كيفاش ت expliquer روحك درك؟ تسمى مادلين اولبرايت فحله يا اخي، الناس راهي تسمع وتشوف. انا راني ناقدك على les idées تاعك، ماشي كيما انت ما ناقدش الكتاب، لا لا لا، وما قريتش اصلا الكتاب. كي انت في يدي هناك جابوا المرزوقي باش يكتب معاهم كتاب، 10 كتبوا كتاب en défense du حراك. مرزوقي تاع تونس اللي يضل يسب في الجزائر ويقول لهم الجزائريه غلطه في البوليزاريو، وهما اللي يديروا المشاكل تاع المغرب العربي، وطايح هنا يسب في الجزائر depuis déjà des mois. راه كتب معاهم كتاب ضد احمد بن سعاده. مع من توقف؟ مع المرزوقي. انت واقف مع المرزوقي دركا. Eh oui، parce que خديت la position تاع المرزوقي، parce que ما قريتش الكتاب. هادي كما يقول لك باش نوري لك وين la pensée تاعك كيفاش انت. مانيش ن imposer ها عليك، كان يوريها لك بكلامك. كي ولات مادلين اوبرايت فحله واحد بن سعاده minable extraordinaire. رانا في واحد الوقت عيش تشوف. تبع مليح خو. On va aller au vif du sujet. On va traiter le livre du professeur Ahmed Ben Saada. هكذايا واش قلت عليا ولا c'est pas un problème، انا ما ولا نهضر عليك، انا jamais نهضر عليك parce que ما نعرفكش، tout simplement je ما نعرفكش. نروحو نشوفو OK. الكتاب. Alors, qui sont ces ténors autoproclamés du Hirak algérien؟ انت تقول او يهضر على les activistes تاع الحراك، تسمى هضر على الحراك. Non, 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 pas mélanger. Le Hirak algérien a fêté son premier anniversaire en février dernier. Cet événement majeur dans la vie politique de l'Algérie a bouleversé tous les codes du pays. Il a modifié la psychologie d'un peuple, a aiguisé son sens de la discipline. تبع مليح كيفاش هو يشكر في الحراك. A soudé ses rangs dans un objectif commun contre le despotisme et la حقرة et a réussi avec brio le déboulonnage d'un système prédateur et sa meute de serfs. Une vraie campagne de salubrité publique, scandée de concert dans les rues de toutes les villes du pays avec la classe, la véhémence et le temps que requièrent ces moments historiques. Et contrairement à ce que pensent et disent certains ténors, ben مليح, autoproclamés de ce mouvement, rien ne sera plus pareil. Il y aura un avant et un après Hirak. En effet, d'aucuns ont proclamé l'échec du Hirak, alors que d'autres lui reprochent qu'il n'avait pas encore atteint ses vrais buts. Sans doute avait-il misé gros sur une phase de transition qui n'a pas réussi à éclore du grimoire hirakiste. هادو اللي حابين يديروا transition. Ok, le Hirak, c'est moi. Kamel Daoud, par exemple, a tenté de théoriser la faillite du Hirak. Comme naguère, il avait philosophé sur la misère sexuelle du monde arabe et du monde musulman en général. Des réflexions botuliennes qui lui ont valu une volée de bois vert dans les deux cas, même de la part de certains de ses amis. Pourtant, après le début du Hirak, il montra un soupçon de compréhension envers ce peuple qu'il avait traîné dans la boue. ويحامي على الحراك ويحامي على الشعب. راك تشوف. Des années durant, le long de nombreuses colonnes journalistiques postillonnantes, il constata finalement que ce peuple était capable de réalisations grandioses, malgré ses critiques aussi acerbes que farfelues. Il dut certainement rester coi devant ces manifestants, joyeux, respectueux des usages de la gent féminine. Fallait-il qu'il renvoie ses copies et qu'il déchire, qu'il revoie ses copies et qu'il déchire ses pages noircies de sordides accusations? Que nenni. Dans une vidéo datée du 21, document qui reste certain. Donc, انت كي تقول راهو يضرب في الحراك، au contraire، ما راهوش يضرب في الحراك. تسمى انت ما قريتش الكتاب. ولا قريت الكتاب c'est que ما تفهمش. C'est tout ce qu'on peut dire. Ok. Donc في الكتاب هذايا يجبد لك على بوشاشي وعلى اللي يحبوا يديروا روحهم هما. Ok, enterrer le Hirak avant même son premier anniversaire n'a pas plu beaucoup de personnes, surtout celles qui avaient une idée précise sur le déroulement et la finalité de ce mouvement de contestation populaire. Naguère, un ami du romancier oranais, le sociologue Houari Addi, l'avait autrefois défendu contre ses nombreux détracteurs. Dans un de ses articles, il était allé même jusqu'à détecter Kamel Daoud meilleur. Alors, هذا على Kamel Daoud. Donc, les décideurs doivent accepter le caractère public de l'autorité. هذا اللي قالها هواري عدي هكذايا. Ainsi, le 14 mars 2009, soit moins d'un mois après le début du Hirak, il écrivait, هذا هواري عدي. Les décideurs doivent accepter, alors, les décideurs doivent accepter le caractère public de l'autorité de l'État. Ils doivent demander à celui qui fait fonction de président aujourd'hui de démissionner et de nommer une instance de transition qui exerce les fonctions de chef de l'État. Mustafa Bouchachi, Zoubida Assoul, Karim Tabou doivent être sollicités pour exercer les prérogatives d'une présidence collégiale qui nommera un gouvernement provisoire qui gérera les affaires courantes et préparera les élections présidentielles et législatives dans un délai de 6 à 12 mois. علاش خيرهم؟ Pourquoi هواري عدي خير هاد الثلاثة؟ مصطفى بوشاشي، زبيدة عسول اللي يحوزوا فيها من الحراك، وكريم طابو اللي ما عنده والو. Au départ, mars بركا، février mars, même pas un mois après le déclenchement تاع الحراك. Pourquoi il a proposé هادوما؟ Parce que بوشاشي, c'est le gars اللي معاه في la NED كيما هو la National Endowment for Democracy. ورا الجزائريين شكون هو بوشاشي. كريم طابو ما هضرش عليه parce que كان هضر عليه غير هنا برك، ما جبد عليه والو parce que كريم طابو كان في الحبس، قال لك انا ما نهضرش عليه، راه في الحبس. OK، زبيدة عسول كان a participé à plusieurs organisations, les ONG هكذا. مصطفى بوشاشي، دوك نشوفوا شكون هو مصطفى بوشاشي. كتقول نتايا باللي ما كان واحد ما دخل روحه في l'ingérence étrangère في الجزائر، لا Otpor لا حتى واحد. شوف نوري لك باش تشوف مليح l'annexe تاع الكتاب. كان قريت الكتاب كنت تعرف les annexes. OK، 97. OK، الهواري عدي، هادو c'est des réunions, des conférences نتاع la NED. راك تشوف باش تعرف برك. OK، 2005، هواري عدي. OK، هاوليك la recherche تاع الديمقراطية من الامريكان باش تعرف. نوري لك هادو كاع اللي participaw في هاد les conférences. سامويل هنتينغتون، هنتينغتون تعرف شكون هذا سامويل هنتينغتون؟ OK، Choc des civilisations 2006، هواري عدي، راك تشوف مع la NED. الهواري عدي، OK، سامويل هنتينغتون، كان même فوكوياما هذاك تاع الجابون، هاوليك فرانسيس فوكوياما 2008، الهواري عدي. OK، Seconde Assemblée mondiale, Sao Paulo, Brésil. 15 novembre 2000, du 12 au 15 novembre 2000. سلوبودان جينوفيتش، سلوبودان هومان، Otpor، صربيا. راك تشوف Otpor، تكون انت ما كان لا Otpor ما كان والو، la NED، Otpor، سلوبودان جينوفيتش، سلوبودان هومان. OK، دوك نوريهم لك. هامليك بوبوفيتش، سلوبودان جينوفيتش، راك تشوف هاي فيديو تاعهم تاع Otpor. فهمت؟ Donc هادو هما تاع Otpor يا اخي. هامليك les participants، هاوليك سلوبودان جينوفيتش، سلوبودان هومن، Otpor، صربيا، صربيا. هكذايا في هاد la conférence هادية Middle East North Africa، حكيم عداد، Real for Youth Action، RAJ، Rassemblement Action Jeunesse Algérie، مصطفى بوشاشي، avocat la cour agréé près la Cour suprême d'Algérie. راك تشوف مع من؟ مع Otpor ولا NED، la National Endowment for Democracy. دوك نوري لنا شكون هما. هضرت عليها بزاف بصح نعاودها لك parce que باش نوريك باللي ما قريتش الكتاب وراك تسبي السيد في باطل. حاكم عداد، هاوليك مصطفى بوشاشي، les deux ont participé. راك تشوف présenté سلوبودان هومر، صربيا، Otpor. OK، سلوبودان هومر، صربيا، Otpor. Présenté Slobodan Djinovic, Serbia, Otpor. This workshop focused on four case studies: Serbia, l'Algérie, la Palestine ou la Roumanie. هاد الخدمة تاع la conférence هنايا elle se base sur la Serbie, l'Algérie, la Palestine et la Roumanie. كي تقول لي ما كاش ingérence étrangère، واش راح يهضروا على l'Algérie هما في ساو بولو Otpor مع la NED ومع حكيم عداد ومصطفى بوشاشي، وتقول لي انت non ما كاش Otpor، ما دخلوش روحهم كامل. شوف نوريلك، هاوليك Palestine، Roumanie، راك تشوف. Présenter حكيم عداد, OK, Rally for Youth Action, RAJ Algeria, هو اللي présenta كاع زعما واش كاين, tu vois. هاوليك supporting the establishment and activity of regional network. شوف شوف السي العربي, rapporteur Jordan Beach نافرين بابا برازيل, حاكم عداد Algeria. دوك قلنا بلي ما كاش منها. انا ما نهضرش عليك, نوريك بلي راك غلط واش راك تهضر. ما critiquيتش الكتاب parce que ما قريتش الكتاب. هادو c'est des documents imparables, ما تقدرش تقول ما كاش منها. Les financements de la NED, شوف les financements تاع la NED. شوف هاك تشوف RAJ, ها هكذا خير, 50,000 dollars, 50,000 دولار. هاي لك كي تعرف تقرا l'anglais normalement نتايا. هاي لك هاك تشوف 2002, Algerian League for the Defense of Human Rights, 20,000 dollars. Comité des familles de disparus, 30,000 dollars. هاك تشوف 2004, la Ligue des droits de l'homme, 20,000 dollars. 2005, 20,000 dollars. Collectif des familles disparues, 40,000 dollars. 2006, 40,000 dollars. بدات تطلع la somme. OK, 2010, Algerian League, 37,000 dollars. 2010, هاي droits de l'homme international, 140,000 dollars عطاو لهم la NED. Reporters sans frontières, 59,000 dollars. شوف اللي حاميو على ضرارني, OK. C'est-à-dire هاد les financements هادوما علاش يمدوهم لك؟ Pourquoi يعطوك هاد les financements هكذا؟ Parce que يحبوك. Et non, mon frère, ما تقدرش تقول لنا بلي هادو c'est pas des gens اللي يخلصوهم. شوف ما قلناش حنا الحراك, واحد ما هضر قال لك الناس تاع الحراك راهم يعطوا لهم دراهم la NED. اللي يحبوا يقيدوهم في الحراك موراهم la NED. مازال نوري لك هذا c'est vidéo, قلت لك نجيك étape par étape, ما نقدرش ندير فيديو طويله parce que y a beaucoup de choses نوريهم لك اللي ما على بالكش بهم. هكذا les câbles WikiLeaks, شوفوا les câbles WikiLeaks, OK. شوف هذا ال câble numéro, هذا الكابل الاول, OK. هاو ال numéro تاع الكابل راك تشوفيه. هاو ال numéro de référence تاع ال câble Algiers 892 A, OK, le 27/4/2019, OK. واش يقول هذا الكابل؟ شوفوا هذا ال câble, OK, 92. راك تشوف هاوليك le premier câble. واش يقول le premier câble؟ Dans le premier, il est question d'une conversation qu'a eue M. Bouchachi avec les officiers politiques de l'ambassade, les officiers politiques de l'ambassade américaine au sujet de M. Boufercha, alors secrétaire général du ministère algérien de la Justice. Le 23 juin, l'avocat des droits de l'homme Moustapha Bouchachi a déclaré aux officiers politiques Polof que la réunion avec le secrétaire général du ministère algérien de la Justice, M. Boucherfa, Boucherfa avait été très productif. Ok. هذا c'est le câble هاوليك 92 هاي ليك en anglais باش ما تقولش درحناك هكذايا. هذه وحده. شوفوا ال câble numéro 2. Ok, câble numéro 2 912, Algiers 912. Ok, Wikileaks. هاي ليك la diplomatie, l'ambassade كدا. Ok, هاو مصطفى بوشاشي خالد بورايو هام les câbles WikiLeaks بوشاشي بوشاشي. Ok, شوف باش ما تقولش انا نكذبوا عليك. Second câble relate un dîner organisé le 9 juin 2007 par l'ambassadeur des États-Unis à Alger, auquel étaient conviés d'éminents avocats des droits de l'homme. Expression utilisée, M. Bouchachi, pour des questions chronologiques, notant que la référence d'Amman est déroulée une semaine après ce dîner. Voici un extrait du câble, ce câble. Ok. Ils se sont concentrés sur trois questions principales. L'indépendance judiciaire, la formation et des preuves fiables. Bouchachi a expliqué que la grève des avocats à l'échelle nationale est une réaction à la relation symbiotique négative entre les pouvoirs judiciaires et exécutifs en Algérie. Soulignant son propos, il a ajouté que les ministères de la Défense et de l'Intérieur avaient exercé une influence indue sur les juges, notamment par le biais de décrets généraux pour le traitement de certains types d'affaires. En raison de ce manque d'indépendance judiciaire, Bouchachi n'a pas soutenu l'investissement supplémentaire du gouvernement américain. تسمى il n'a pas soutenu l'investissement supplémentaire. تسمى كانوا يعطوهم دراهم gouvernement américain وما حبش le supplément du gouvernement pour les magistrats. Il a plutôt plaidé pour que les jeunes avocats aient la possibilité de se rendre aux États-Unis et de se renseigner sur le système judiciaire américain. C'est-à-dire, M. Bouchachi يروح l'ambassade américaine ويدير لهم les rapports. Tu vois? Alors يقول لك بوشاشي a expliqué تسمى فهم لهم l'ambassade تسمى يروح باش يفهم لهم. تسمع شوف يا تقول انت سبهم ودلهم وما نعرف وشنو. C'est des preuves irréfutables يا سي محمد. Câble numéro 3. Ok, câble numéro 3 هاوليك 1181. Ok, le câble numéro 3 واش يقول فيه؟ شوف. Le troisième câble confirme le dîner du 9 juin. Le quatrième atteste d'une rencontre entre l'ambassadeur et le président de la LADDH, M. Bouchachi, en date du 1er mars 2008. On y apprend aussi que l'ambassadeur visita le bureau de la Annaba le 15 avril 2008 et y rencontra le responsable de M. Kamel Daoud, aucune relation avec le célèbre auteur, ainsi que les activistes de la section. On peut aussi lire encore une fois troisième câble. Encore une fois, l'ambassadeur a souligné le soutien des États-Unis aux droits de l'homme et a encouragé le centre à soumettre une proposition. Une proposition là, M. Bouchachi, en date du 1er mars 2008, on y apprend aussi que l'ambassadeur visita le bureau de Annaba. Encore une fois, l'ambassadeur a souligné le soutien des États-Unis aux droits de l'homme et a encouragé le centre à soumettre une proposition de financement de petites subventions du programme MEPI. Il s'agit du même programme de financement dont il a été question pour le centre Kawakibi. Est une entité permettant aux ambassades américaines de financer directement les activistes. تبع يا سي العربي تبع تبع يا سي العربي. هذا c'est le câble numéro 4. Ok. راك تشوف باش تعرف. Ok. Donc, هذا c'est le 521. 521, c'est le. Alors, 521, c'est le câble numéro 4. Ok. 521, câble numéro 4. باش ما نغلطوش. 521, c'est le câble numéro 4. Ok. هذه الاخر هذا c'est 782. 782, c'est le câble numéro 5. هاك تشوف هذا ال câble numéro 5. Ok. باش تعرف برك troisième câble, cinquième câble. Alors, collectif, câble traite d'un sit-in organisé par SOS Disparu, une association affiliée au collectif des familles disparues en Algérie, CFDA, tous deux financés par la NED. M. Bouchachi, en sa qualité de président de la NAD, déclara que les protestations continues des membres des familles pouvaient prouver que la charte de réconciliation ne fonctionnait pas. هذا c'est le cinquième câble. راك تشوف Ok نوريلك باش تعرف برك. Sixième câble, c'est 319. 782 319. هذا c'est le sixième câble. Ok. هذا c'est le cinquième, هذا c'est le cinquième. Ok. هذا c'est le sixième câble. هاوليك هكذا نعطيكم Il s'attend que cependant, il fait remarquer, alors هذا c'est le sixième câble, lui consacré de la liberté de la presse en Algérie, M. Bouchachi est allé. Aïe aïe aïe, c'est تشوف. Prendre conscience de la nécessité de s'attaquer aux innombrables problèmes des droits de l'homme en Algérie. Cependant, il a fait remarquer que la était de plus en plus préoccupée. Il s'attend à ce que le gouvernement continue de conserver en prix de la société d'avril 2009 et a prédit que la situation ne se relâcherait pas nécessairement une fois les élections terminées. Bouchachi a déclaré que la presse indépendante algérienne est devenue une voix fiable. Tu vois? اسمحوا لي بك دقيقة. Bon, donc رانا ورينا لك كاع les câbles تاع سي بوشاشي اللي يروح يخبر l'ambassade américaine. Ok, ما تقولش ما على باليش. Alors les financements, les câbles WikiLeaks هكذايا Otpor انت ما تقولش ما على باليش. شنو نزيد نوري لك؟ شنو هي la NED؟ C'est quoi la NED؟ انت تعرف، لازم الناس يعرفوا كاع. And so nowadays, instead of having just the CIA going around behind the scenes and trying to manipulate the process secretly by inserting money here and instructions there and so forth, they have now a sidekick, which is this National Endowment for Democracy, Oh, yeah. NED. Yeah. And this organization dates from 1967. A lot of people don't realize, because it was just established in, I think, 83 or so, but the idea emerged from a series of scandalous revelations in 1967, the worst ones to that point, to hit the CIA. Because what happened was the long-running CIA's control and manipulation of the international program of the National Students Association in this country, which was the National Organization of University Students, came out. It was revealed. And that led to revelations of a lot of other CIA operations because they were using the same bogus and real foundations to channel money into all these different overseas organizations. This was a catastrophe for the CIA, and the next month or the month after that, this started in February of '67, and then by April, I think it was, Dante Fascell, the congressman from Florida, was proposing the establishment of an open system to finance these overseas organizations. And we're talking about some government organizations abroad, some political parties, some media organizations, youth organizations and student organizations, all these kinds of so-called pluralist organizations, when in fact they weren't really free organizations. ليست منظمات حرة كما يعتقد البعض. هذا ancien agent تاع la CIA مات في كوبا هكذايا باش تعرف. Because to the degree that they take money and ليك لأنهم يأخذون المال والتعليمات من وكالة المخابرات، فهم ليسوا أحرار والمال ليس مجاني. Instructions from the CIA, to that degree they're not free at all, right? إذا قال راك تشوف هاد الكتاب تاع بن سعادة بالعربية، وهاد السيد اللي دار الفيديو هادية الحمد لله بالكتاب تاع بن سعادة لحق لهاد le résultat. تسمى الخدمة تاع بن سعادة تفطن الناس يا سي واحد، انت حبيت تخدم لهم عينيهم، ما تخليهمش يشوفوا بحجة زعما هذا الحراك ما دناوش ليه، تخلي les Américains دنا وندناو ليه. هذه قطعي. وشوف هاد السيد هدايا يهضر على جين شارب، يوري واش وريت لك par exemple، هاوليك من الكتاب يوري واش وريت لك. راك تشوف، c'est-à-dire هاد الكتاب فيه فايده كبيره للشباب الجزائري، ما تسيش درعو parce que زعما تحامي على الحراك، c'est faux, non، ما كاش منها خو. شو نوري لك؟ هذا منصور مع كلينتون. تاع شكون منصور هذا؟ دوك نوريهولك، دوك نوريهولك. وريتها لك البارح هذه انا la vidéo. والعمل في الجزائر. يعني اخر حاجه كان عندنا برنامج في الجزائر من سنه 2007. يعني اخر حاجه كان عندنا برنامج في الجزائر من سنه 2007. يعني اخر حاجه كان عندنا برنامج في الجزائر من سنه 2007، وكنا بنشتغل على فكره عندنا برنامج في الجزائر من سنه واسمو شريف منصور هكذايا كان عندهم في الجزائر non 2007، وكنا بنشتغل على فكرة العدالة الانتقالية وازاي يتم لابد من مراجعة فكرة العفو العام بدون شفافية وبدون ما يكون الإعلام يعني كان برنامج استمر لبضعة سنين، ومن ساعتها للأسف ما قدرناش نشتغل في الجزائر. ما قدرش يشتغل في الجزائر parce que كان الرجال كيما حنا اللي نوقفوا لهم، فهمت؟ ما لو كان قدروا يشتغلوا كانوا يشتغلوا في الجزائر، بصح كان الرجال كيما بن سعادة كيما الناس اللي défendi على الجزائر، وانتم تحبوا تقولوا لهم انتم راكم مع الدولة ضد الحراك باش تغمضوا عينين الناس. ما نعرف c'est quoi le but تاعكم، j'en sais rien. Bon انت على بالي بلي ما على بالكش كاع هادشي كاع اللي نوريلك. هاوليك مع هيلاري كلينتون خويا، هادي يخدم مع Freedom House. Un travailleur de l'ONG Freedom House retourne en Égypte pour y être jugé. راك تشوف باش تعرف مليح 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 واش تهضر يا سي العربي. حنا ما نسبوش الناس، حنا نجيبو لك الدليل، نهضروا معاك بالدليل وما نكذبوش وما عندنا حتى intérêt، وما نسوتنيو لا دوله لا حتى واحد، نسوتنيو الحق. بلادنا غاليه، ماشي يلعبونا بها الصواوش القرموط كيما هادو، مات عليها 1.5 مليون باش يجي بوبوفيتش ولا هواري عدي ولا هذاك راج ولا تجي يلعب بالبلاد. تقاعد نتايا ونخلوكم normal وكي نهضروا حنا خوانا. والله غير مليحه هادي، c'est la meilleure، c'est la meilleure. دوك نزيد نوريلك. شوف هاوليك هومان، سلوبودان هومان تاع اوتبور. شوف هذا بوبوفيتش مع جين شارب اللي دار le livre اللي utilisé وه اوتبور. De la démocratie, de la dictature à la démocratie. من الديكتاتورية إلى الديمقراطية. هكذايا هذا c'est le livre ديالو نتاع la stratégie. كاع اللي راك تشوف فيها هادية la stratégie اللي حبوا تلصقوها لهم بلا ما على بالكم، حبوا يلصقوها لكم plutôt. شوف وين تلقى الكتاب هذا، هاوليك راك تشوف، من الديكتاتورية إلى الديمقراطية. هذه رشاد، شوف الكتاب هاوليك، تكليكي عليه يخرج لك رشاد، راك تشوف، من الديكتاتورية إلى الديمقراطية، داير le manuel تاع جين شارب، راك تشوف عندهم le manuel. باش نوري لك برك، يعني باش تكون في علمك. شوف هذا، قول لي algérien نايتو سليمان، شوف الدبزة تاع اوتبور، regarde سلمية، OK، اعطوك بالدليل، ما كاش ما تقدرش تهرب. À moins que تحب تسب، تقعد تسب دبر راسك، y a pas de problème، انا ليا ça me dérange pas. اي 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 Qu'est-ce que tu as à dire؟ كيفاش تسب السيد وتقول مادلين اولبرايت تفحل عليه وعطاك كاع les documents هادو باش الشباب تاعنا يحل عينيه باش ما يعفسوهالوش في الحراك، parce que هادو يدخلوا في الحراك من داخل وفورمين الناس. تقول حنا قلنا الحراك باللي هو ما non، ماشي الناس هادو اللي داو دراهم عند l'ANED، اللي تفورماو عند اوتبور، هما اللي رانا نشوفو فيهم. لا يمثلوهم، يقول لك بوشاشي، طابو، هاد رشاد، هادو كامل كامل كامل، هادوما كامل هاد les organisations، هاد العباد هادو وريتهم لك ب la preuve، عطيتك des preuves، ils ont été financés. سي تاع la CIA يقول لك ماشي financé مجاني، وهذه كاع على بالنا بها. كي تولي تدي les ordres تاعك مع عند la CIA وتروح l'ambassade américaine دير لهم des rapports ويعطوك دراهم MEPI cash، علاش يمدوا لك دراهم هادوك؟ Pourquoi يعطوك دراهم هادوك؟ علاش يعطوهم لك؟ حنا نحبو حراك algérien، فهمت، تاع الجزائريين في الجزائريين. اما الحراك اللي يجي من l'étranger non، خليه ليكم. انا شفنا واش داروا في سوريا وليبيا والعراق فهمت. تهضر انت على طوني بلير، طوني بلير بومبارداو العراق، طيحوا صدام حسين، قتلوه، ريبوا كاع العراق بكذبه، ils ont menti، هو استعرف بها، قال لك كذبت، ما كانش عنده les armes de destruction massive، وتعطينا به l'exemple، وتجي تقول لنا لينا حنايا باللي انت مع الحريه ومع الديمقراطيه، alors que tu encenses des criminels، تصفق على des criminels. كيفاش؟ مانيش نسب فيك، انا نقول لك واش قلت انت، انا ما نهضرش عليك كاع. طوني بلير مليح ومادلين اولبرايت مليح، deux criminels de guerre. وستيلو بن سعادة كتب ولا minable ولا ما يسواش، وعطاو la bourse parce que باباه سراق وانت باباك ماشي سراق. Incroyable خو. كتاب كتب، تسمى انت راك درت العقليه تاع مراد هنا. قالوا له pourquoi vous dénoncez pas les assassinats de journalistes d'intellectuels، قال لهم qu'ils en font leur martyre، ils ont choisi. شفت يا سي عربي، انا ما نمونكي لك jamais، نمونكي لك respect، ديرها مليح في بالك، ni بن سعادة ni انايا. On n'est pas des gens comme ça. حنا ماذا بينا نعطو l'image للشبان تاعنا، les jeunes تاعنا نعطيهم une image باش يديروا la recherche ويحوسوا ويقراو ويفهموا qu'est-ce qui les entoure dans le monde، الذيوبه اللي دايرين بينا. فهمت؟ Ça veut pas dire الحراك ماشي مليح، qu'il fallait pas تنحي الدولة هذيك، faut pas un changement، c'est faux راك تهضر، c'est faux. كاش منها هادية، حبيت تغمض عينيهم ما يشوفوش، ما لازمش يشوفوا. هادوك كدابين، هادوك c'est des minables، هادوك ما يسواوش، هذاك كارغوتي وهذاك minable professeur، تبعوني انا اللي مليح. هذا واش كنت تهضر non؟ هذاك c'est un gargotier وهذاك c'est un minable professeur au Canada. السيد عنده prix d'excellence تاع l'enseignement يا الزحم عند premier ministre تاع كندا. Au moins قادر ال premier ministre تاع كندا، parce que لو كان تقول بلي c'est un minable تسمى premier ministre كاع c'est un minable، عطالو هذاك la distinction. Tu vois. Et pour ton information, دي لولا تاع البرازيل président كان يسير صبابط كي كان صغير، c'était cireur de chaussures ولا président تاع البرازيل. Donc le diplôme وكدا هذوك، شوف الناس عندهم في راسهم واش يخمو، تربيه، باش يهضروا مع الناس، كيفاش يقعدوا، شبح القعده. كي تقعد في وسط الناس تهضر، ما تعيطش، تهضر bien، تفهم بلي preuves، ماشي تطاكي الناس هكذاك. من الخلق هديه، فهمت؟ هاني وريت لك، هاك شفت بعينيك les câbles، les financements. واش راح تقول لي؟ ما ديرش فيديو تقول هذاك دار لي، قال لي، وانا قلت له، وانا كنت ودرت وكتبت وهذاك. اعطينا la réponse تاعك على واش وريت لك. اوتبور سليمان عيدو، سليمان رافد يدو في الدبزه هذيك وانت ما كاش منها هكذايا. باش قال لك عندنا projet في الجزائر. ونزيد نوريك وحده ما وريتها لكش كانا، elle est très importante aussi، قريب نسيتها. كان على ال programme في l'Algérie، كي تقول مادلين اولبرايت مثلا، Madeleine Albright, démocrate et ancienne secrétaire d'État américaine, est la présidente du NDI et l'IRI, et présidée par le sénateur John McCain, ancien candidat républicain à la présidentielle. Le NDI et l'IRI, le Centre pour l'entreprise privée internationale, qui représente la Chambre de commerce américaine et le Centre de solidarité de l'AFL-CIO. درت عليها فيديو هذه l'AFL-CIO، le syndicat. OK، comment ils contrôlent les syndicats تاع le monde entier باش يخدموا كيما يحبوا، les grèves وكلش، يطيحوا لك ال pouvoir كيما يحبوا. L'AFL-CIO هكذا constitue les quatre institutions centrales de la National Endowment for Democracy. جون ماكين حكم l'IRI، حكم ال NDI، كلش تحت la NED. شوف جون ماكين، شوف. نوريك جون ماكين. هادو يحبوا الخير البلدان هادو في سوريا، هادو يحبوا الخير للبلدان كيما تقول انت؟ C'est pas normal. امريكان، امريكان، وين امريكان؟ وما مش امريكان، هذا استعمار امريكان. واش c'est de l'impérialisme pur et dur. شحال من pays دايرين l'embargo، les sanctions، الدراري يموتوا بالشر، الدواء ما يدخلش parce que ما يمشوش معاهم. فينيزويلا قدامك برك، علاش راهم دايرين l'embargo الامريكان؟ تصفق عليهم كاع. Incroyable, incroyable. Qu'est-ce qu'il faudrait pas entendre يا اي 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 اي. عييتونا يا عييتونا، ما تقدروش تقعدوا تسبوا في الناس وتجبدون في حياتهم. تعرف jamais تلاقيت بيه تجبدوا حياتهم. خير، سنة نوري لك واحد العفسه، سنة. شوف حبيبي دايا محمد عادل، هدايا هذا كان تاع نادو اوتبور. Nous sommes à Alexandrie, à 200 km du Caire. Nous y rencontrons Mohamed Adel, 23 ans, un des disciples de Sergia Popovic. Il est le leader du mouvement du 6 avril, un groupe de jeunes activistes dont le rôle a été déterminant pendant la Révolution. Aujourd'hui, il veut continuer à mobiliser pour éviter que l'élan démocratique ne retombe. Ce soir-là, il tente de recruter de nouveaux militants. Nous ne sommes ni islamistes, ni libéraux, ni socialistes. Et nous ne soutenons aucune de ces idéologies. Mais notre mission première était de réveiller le peuple grâce à la lutte non violente. Entraîner le peuple dans un mouvement pacifiste, c'est ce que ce blogueur a fait durant la Révolution. Nous l'avions filmé à l'époque, avant la chute de Moubarak. C'est du site internet de son mouvement que sont partis les premiers appels à manifester. Mohamed Adel était aussi sur le terrain pour filmer ou récupérer des vidéos et les diffuser sur le net. شفتوا الخدمة كيفاش؟ دير les vidéos رمي le net. Comme celle-ci, des policiers tirent à balles réelles sur la foule. Et face aux canons de l'armée, les activistes ont appelé à sympathiser avec les soldats pour éviter les effusions de sang. C'est ce qui a fait le succès de la révolution égyptienne. Et tout ça, Mohamed Adel l'a appris en Serbie. Le voici, un an avant le printemps arabe, aux côtés de سمعت مع بوبوفيتش زريبة ها راك تشوف. Sergia Popovic, le pape de la révolution non violente, le directeur du centre de formation Canvas. À l'époque, le jeune blogueur fait 2 semaines de stage à Belgrade avec 14 autres militants égyptiens et algériens. Égyptien et algérien راك تسمع. Égyptiens et algériens. Il est filmé ici lors d'un cours. Mohamed Adel en Canvas. À l'époque, le jeune blogueur fait 2 semaines de stage à Belgrade avec 14 autres militants égyptiens et algériens. Il est filmé ici lors d'un cours. Mohamed Adel reviendra de ce séjour avec un mode d'emploi de la révolution et un symbole, le poing fermé, l'emblème des activistes serbes, devenu celui du mouvement égyptien du 6 avril. Tu vois حبيبه راك تشوف. هادي باش تعرف برك بلي حنا ماناش نكذبوا عليك. هاو le poing ب la couleur ب les couleurs تاع l'Algérie السلميه وهاو علي سليمان تاع المغاربيه وتاع اللي دور مهرشات. Donc شكون اللي عنده الحق؟ حمد وانايا ولا نتايا؟ دير فيديو وطلب سماح، قول سمحوا لي هضرت على جهاله، فهمت؟ كنت جاهل بهذا الشيء ما كنتش على بالي، وسمحوا لي يا الخاوه نروح ندير les recherches تاعي ونولي لكم. هذا ما كان c'est tout. وتقعد propre نقي كدا، تقعد تخشن في راسك تغرق، déjà راك غرقت، الناس كاع راهي تشوف. OK، تهلا في روحك sans rancune، والسلام عليكم ورحمه الله.